I am not supposed to be judged by you. You dey craze? You dey mad? Wọ fo na. Iwu wọ fo na na guabua. They beat you na zẹgẹ dọ yọ. What's the difference? What's the difference? Na from this day, na Tiri Baba know wetin dey do reach as a man. Am I there going now? From that day, henceforth, he became a way. He became a mugu. He became a non-entity. Okpia na, amu gbalaka na, we go and climb me, give me pumpkin leaf. Awe e. Ma consider what ke wa dey for. Ike ayi wuna. Kwe dudo kun yuwe. Imagine, nwa yọn na ri ugbe hian. But unu wọ tua sẹ social media. Bẹghe iran wẹ ni play. Wẹ na gbẹnẹ. Una ya ke vegetable. Before, before, Abiọ kitchen presenter. Wẹ a wẹ la video uko ni. Ri bọbọ yo wa gie ọnọ mu ebisi yere. A ma biọ. Enene ẹwinna ugbo muẹn. Iwinna ugbo muẹn ni. Iwinna ugbo muẹn ni, ne ọ sun uwa agbọn. Ogun gbe nene. Became a non-entity, became a mugu, became a push and start, became a vegetable man, became some onions. Mumu. Monica, let's go. What's the matter? What's the matter? Gbina ne justice. Why did you fight for justice when Tiri Babaya was a man? Because now Tiri Babaya is a girl. And Tiri Babaya na ga, what's the matter? Gbina ne justice. Na ya hin khuo. Wẹ na ya okpia. Wẹ na ya okpia ni vbe abọ la wẹ gbe vbe agbọn. Because you see say I post Queen Lolo say Lolo come join my video. He come join my video. Mo na see wetin Eko Bete dey gbọvo me for. Okay? Because I can see wetin Lolo do. Yeah, you know here again, you know see ememe ni ememe gbuẹ. Ne ememe gbera, ọ gbe iyu ẹ. Wa sun wa gba wẹ. See. Baba, you know me now. Avbe fans ne viọ mẹ, adviser ne viọ mẹ, na advice ne viọ wa. Baba, protect them for me. Ẹgẹ wọn avbe fi mẹ, Baba. Bless me with more wisdom. Baba, ikọla ne ọ re li vbe na ya mu obọ gbe mwẹ, ogun na gbe ikọla ni. Ikọmẹta ne ọ do push mwẹ, emwi ne te rre nọ mad, I do a ta, iran ba ru gua ru saga. Ikọmẹta ni pa de wa fi ọghẹ yọ. Osanobua ne erha mwẹ, ẹgẹ dẹlẹ egbe ni wa fi, gbe ni bua ru wa fi ni se, ni wa fi ni wa rre evba. Ẹ te wa. Iwan kpa. Wa wu ne usun wu. See the way Lolo clean, you know, fresh married woman. Agbọn fi ọwa. 98 ghetto, 3800 light. Uvie ọda gbodo, anya, eri wẹ ye. Eri wa ya. Nọ de jollof rice vbe party. Ne ọ ma miẹn ọmwa ne ọ lele egbe, ma vbe party ni yo. Ọghe Agboviosa, ma miẹn na mu ẹn dede. Oh, Bros Enogie, you are welcome, you are welcome. Ọ wẹ vbo. Callers, wa sua tie wa do agbogbo. Yes, callers, over to you. Wa do agbogbo. Izẹgẹ kpa. Hello. Bros. Wẹ sẹ. Agree. Wa ma, you wan contribute? We dey live. I dey live video. Okay, I greet you. Domo. Yeah. Domo. Yeah, true, ne, yeah, true, yeah, abi. Ni we gbe ti me, mo understand. Ma go private. Nonsense. Wa o, wa wa gbọn. Ogun ghi a gbu ẹ. When I was suspended for 4 days, ute mẹmẹ, you were happy. U miẹn emwi gua je ẹbọ guan nia. U miẹn emwi do gu iran ni kẹ guan no. But wẹ, a ma biẹ erha to talk my issue. Ajebọ wa mwẹ right now, ya saga mwẹ. Because I ma bẹghe vbe ọ gbe okhuo dẹ. Wẹ na gbe nẹ. Wa do claim esi, wa do claim wẹ perfect. How Mrs Perfect? 357, 598, 1 million. Nene emwi light ne u lo. Ne u lo. Ne ọ gu gbuẹ. Azẹ ne ọ ma degbe ẹre. You know na. Azẹ ne ọ zua. Azẹ ne ọ si ọdọ kọtọ, azẹ agbọn ni. Azẹ ne ọ zua, azẹ ne ọ ye mitan. Azẹ ne ọ wẹ live video vbe uko ni. Ọ viẹ na na yọ. Hello? Hey, my darling. Good evening. I am Monica Logua. Mo bọ gbe mẹ, my darling. Asun wu. Hey, Monica. Hey, Monica. Hey, Monica, nu gba ti gba. U lẹ wo khian khian ya vbe ju ẹvbe imi. Ọwọ yẹn wa. U lẹ wo khian, u khian ya vbe ju ẹvbe na vbe imi. Susu wẹ, ẹmwẹ ne oge gu ẹ na mwẹ wẹn. Wa yu wẹn ya ta. Ọwọ yẹn wa. Wọ́n gu ẹ. Wẹ ne shame and disgrace wa bun egbe, ne ọ yọ ye owa, yọ ye owa. Ọ wa bẹghe ne u fian gu vbe agbọn. Ẹ yọ ye owa. Ne ogu gu ẹ vbe agbọn. U wa tota ga kẹdẹ rẹ, u wa te matter, u wẹ a ma judge, ọ guan gu ẹ nu na judge, matter nu judge nu. Ẹ, ne ọ sun gu vbe agbọn. Wẹ judge egbe uwẹ ni, abẹ wẹ bi birthday. Dẹdẹ birthday ọghẹ. Wẹ judge egbe uwẹ nẹ. Ya wẹ birthday ni bia yọ obọ. Yeah, when be birthday, mo na write am for comment section for me. Wẹ sẹ, my darling. Wẹ sẹ, owiye mwẹ. Ọwọ yẹn wa. Ọwọ yẹn wa. Ọwọ yẹn wa. Mama gbe nọ yan gugu ẹ ya da, because ọgọ khian gu ẹ ya da, emwi ne u ke ma gu ẹ na mwẹ wẹn, wa yu ya ta. Ọwọ yẹn wa. Wa miẹn emwi ne u ke ya ta, ti na ma bẹbẹ na jọ gu ọ gu ẹ. Ọwọ yẹn wa. Wa ti ta iwin nẹ no gugu ẹ ya da. Ọwọ yẹn wa. Nu ye emwi ne ọ da wẹ se ya se, ya se emwi ne uwẹ no ge no gugu ẹ ya da. Ọwọ yẹn wa. Fian gu. I want to get anybody ma wẹ, ma ni like no gugu ẹ ya da. Ọ ma gie. Ọ da fu wẹ mu ria, nu ya dọlẹ yi, nu khi uwẹ ọgọ, nu ya dọlẹ yi. U ya dọlẹ yi, ne ogu gbu ẹ, wẹ sese wẹ emwi ne u ge gu ẹ ban, wa yu ya ta. Ọwọ yẹn wa. Wa fian. U tọ si kele vbe ju tọ so ke fian. Ọwọ yẹn wa. Wa do agbẹbọ gbẹ. U su ẹ ke na pẹlú kẹ na dia lu wa na da ne ke gbẹ sọn na da ne gbẹ sọn. Wa fian gu wa gbọn. Ogun ọ gbu ẹ. Ma ye ẹfe nọ support lọ, ma ogun khian gbu ẹ la vbe ju wa o. Ọwọ yẹn wa. Wa ti wẹ, wa miẹn. Ọwọ yẹn wa. Ayọ yo wa. Ayọ yo wa. Iye mwẹ, iye mwẹ, wẹ ne ọ dẹ vbe live video, mẹ ti tẹ zẹ ne tu. Mi agbọn fun na rhie so. Iye mwẹ, iye mwẹ. Ne u fian wu. Iye nọ rẹ emwi, iye nọ rẹ emwi. Una, ẹtin na fe wẹ live video. Awẹ. Ẹ yọ, my brother, carry on me, we dey your back. Any man wey no aware, no one say sass for anybody. If they come and test them, you come out for test them. Ẹ, yọkpa mẹ a wa mọ. Yọkpa mẹ a wa mọ. Yẹ wa ni, yọkpa mẹ a wa mọ. Yọkpa yẹn wa gbe. Bye bye. Later. July 15. July 15. Ogun do gbe ẹvbo dọ. Wẹ, e birthday wẹ ne u miẹn ya wẹ. Do bet. Ka do bet. Ya mu birthday ni ya iwọ bọ. Wẹ, yẹn ni a wẹ. I know how to play this game with you. Ṣebí u wise. Ya khama wẹ wa zẹ ne ọ ma ni gbe ue. Azẹn na ya si okpia kọtọ, ọ si ẹre, ovbuẹ ne okpia ni, te a vbe, te okhuo a vbe si ẹre kọtọ. Wa gbe mẹ yọ re. Nonsense. Share this video for me. Hello, investor. Wa ma wa gbọn. Wa ma wa gbọn. Iran wẹ, bẹghe, I'm ready to give you document. Wa ma. Ku wa nọ wa rhie ebe mẹ o. Ku wa nọ wa rhie ebe mẹ o. Osanobua bless uwa ya. Nonsense. Wa you na. A ghi wẹ. You wey dem don beat for live video, ma mẹ ti kaka ni gbo ẹ. Wa no kaka nọ ma vbe. Pretender. Justice for Nene pikin. Oya. Hello. Hello, investor. Wa ma wa gbọn. I greet you. Eko vetutu, vetutu. So if other people still want talk for this matter, Ye we have a guayo. Go still come outside. Eko Bete, I get few questions for you. I dey junction o, I don mọ ẹbọ gbẹre for junction. I come swear for you for junction, but before that, I wan ask you question. Eko Bete, wetin happen for under caravan? Akatọni. Wetin happen for under caravan? Akatọni. Eko Bete mu ẹko vbe caravan. Wa ma họn. But only say iyan ẹ ọ khian biẹ. Ọmwa na agbọn. I dream say she born bouncing baby yam. Ẹko bẹtẹ. Mama caravan. I wa mina. Ọ wẹ irẹn dream wẹ ọ biẹ bouncy baby. Ọ biẹ bouncy baby. Bouncy baby yam o. And my dream dey come to pass. Okay, that one pass. Number two, you remember when three bad boy beat you that time? You come outside, you come dey cover up, dey cover up, dey cover up. Na Lolo be cover your shame o. I wish I be you. I for your go beg Lolo, say, "Oh, my darling best friend, forgive me." Because na she be dey cover your shame. As Lolo now come open your nyash say, "No be you get hotel." I wish you know you for beg. Wẹ no oge na ta. Ẹ ti mẹ lẹ. No, because for now, investor, normally we suppose donate money dash Lolo for that piece, piece for us video wey Lolo record. My lady Lolo, message to you. May God bless you. Amen. Lolo, God will bless you. For that video wey you fit carry come outside, Lolo, native doctor. God will bless you. You be next person. Native doctor. You are a next person because this video wey you bring now, na evidence of proof. Native doctor, na native doctor say he touch his leg. Ọ cover him. Say, yeah, native doctor say he dey lick Eko Bete leg. Wa sun wu, ọ sagara ora. Ọ lick ẹ. Ọ sagara wu Eko wa, ọ no gbin wẹ ni, ọ lick ẹ. Wẹ native doctor, he still join the reason why Eko Bete useless o. Because I wish she no give leg to lick, native doctor to lick. All these things for not dey happen to her. Ko be ne ọbo ya lalọ wẹ, do fi ẹdẹ nẹ na gbẹn Eko Bete 9 days ye. Exactly. Ọsọ na o. Do fi ẹdẹ nẹ na. Caravan, ọmọ Eko be caravan. Under caravan, wọ ọkpa na dey beat enter house. Na only you na carry fridge documents. Say na house you buy for Belfast, Ekwemu wẹ. See the way you just dey red. How many days now you never bath? You dey red. You be like who dey lose blood? When you dey multivitamin, malt and milk. Exactly. Multivitamin, malt and milk. Exactly. Because now do dey with, na ya dey with live video. I will come back. I will come back. I will come back. Eko Betu. Una nya nya la nya video no gugbu ẹ. Betu. Ambrose three barbed wire wey be like broom. Wa wa o. Wa ga video na, una share this video for me. Ọ wa dey. Eko Bete, if na person get that kind stick meat wey you carry put for house, ọghẹ mwẹ. Wey dey ladian wẹ a message to. Na your God dey fight for you. Eko Bete, wẹ mwẹ God, even devil reject you. Devil give you personal hotspot wey you wan take dey do your own evil dey go because you down. E God ni ma ti yọ da fún ẹ ni. E God ni mẹ ga ye ga. No, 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 Eko Bete, no, no be God create am. And devil, me ma vbe Eko Bete vberriọ, you understand? Eko Bete was created on her own. Iran ọmwa nọ create ẹ, Osanobua ni ma ga o. Iran ọmwa nọ create ẹ. Eko Bete, your puppies wey dey fly around, dey open account. Na so they dey rush go Mama Nora comment section. They dey try do damage control, make she for still go near you. Why you and your puppies? What's in wa na wa wa very? Iran wa re, iran wa re. Agbọn wa fian. God forbid. Iran kan gbe. Iran kan gbe. God forbid. Una your open eye dey follow person wey dey just feel dey kiss for that caravan wey dey move wa. Now, cause they see mouth say na one saga enogie. Now still see mouth say na one saga am. For this life and next life, na enogie na be wey they dey say king of saga. Wa ma wa gbọn. Wa viẹ. Ẹ ya gbọn fo vbe yi. Na e dey pain them say you get lovers. Ọ wa dian, mu wa mwẹ lovers wey love you naturally. Ọ wa dian, avbe ususu. Hey, Eko Bete, wẹ kẹ ni ye ire Canada. I wa rre Fort Junction nian, I khian mu ẹbọ gbuẹ, wa vbe ọre vbe akhuẹ. Una go see wetin wan happen, Eko Bete, me na bet am. Mu ẹbọ gbe. Una go see wetin wan happen. Okay, may I leave you, investor? I get get we ni happen because if you have a call before. Wẹ se, wẹ se. Beg lovers me. They are still with me intact. I want to leave this live video now. Lady Felicia, I did gbede warn you. I did gbede warn you, Lady Felicia. I ma oni saga wẹ. Ọmwa ni love ye ukhin. But emwi ne u ya gbẹn, yọghẹ Eko Bete. Di yu ẹ nọ, ẹ ye mwẹ. Yes. Ọ gha gha re lady ọwa nọ. Ẹ i lady ọghomwẹ. Wa! Lady Felicia, ye Osanobua ya emwi. Lady Felicia, ye Osanobua emwi. I ma zẹ oda da wẹ dẹ. Ya miẹn kẹna na saga wẹ, vbene Queen Rita saga wẹ sẹ, u bẹghe comment ne u do offend. La respect ni rhie mẹ. U diẹn mwẹ vbe age, I ma ni do yo ya nuẹn. Ya suẹn a yo ya nọ ọmwa nẹ a. Wẹ vbe saga imẹ, afianma rrọọ. Wẹ afianma rrọọ, but irẹn gu wọ ka ru mwẹ o. Irẹn gu wọ ka ru mwẹ o. Because I ye Osanobua rinmwian wẹ nẹ. Wa dẹ gbe wẹ vbe dọvbe, I dẹ gbe rinmwian nuẹn. Ya do saga wẹ. That means, emwi ne a ru, ẹ gualọ. And I will do it. And I will do it. I mu ọmwa. Ya nẹ ẹko bẹtẹ ghe. I mu ọmwa. I rhie uyi ne ọmwa. Ya suẹn a mu ogun gbe ẹko bẹtẹ, ọ ni mu ogun gbe nẹ. Chai. Ma ọ, madam. Hello. Hello. That's my, please talk loud. Talk loud. Fazẹko bẹtẹ, wa vbe tie nẹ. Wa mu urhu otọ. I shock una say I tax. So una feel say me no fear tax then. Why I no fear tax? A ban me a. A ban me a. Three baba ya when he beat Eko Bete, the ban am. A te Eko Bete no gu gbuẹ. Did you justice for yourself? Na do bẹnẹ. Ọ ghi sẹ ọ ghi ye ne ọ rre abukọ na, see am say, ọmwa ne ọ ta lọ nọ. Ọmwa ne ọ ta lọ nọ, he can talk from now till Jesus come. Ẹ wa na wẹ ne uwa lu against me. You can't use her against me. Ẹmwẹ ne ọ i ta ne ọ khian i ta. Understand me? So, ẹ nọ, ma yan Facebook nọ. Owo wa na ta. Ọha Eko Bete. Stay clear from my issue. A wa bua. Mo mwẹ right na ya gbuẹ. Wẹ mwẹ right ne u ya film, ne u ya film emwi, mo wa gbuẹ khian. Ọ wẹ, who are you? May I play again? I hear you are. I hear you are one of Dutchland. Please, guys, share this video for me. I need like 300 share. Iwẹ the I hear you are one of Dutchland. Wẹ wẹ eyo. The I hear you are one of Dutchland. Wẹ wẹ eyo. Nonsense. Deny is the check this out, eh? Hey! Where they play? Easy. Where they play? Easy, easy. Hey, easy, oh. Monica, I don't. Let's go. Ọmwa ti fight ne justice ne gbuẹ na wa bua. Eh? Nonsense. Hello. Dọmọ sir, I dey live video. All right. Well, I finish, you know, your boy take go from Egwe. Ah, dọmọ o. Che. Oh, I tell you. Ya true ne ya ti wẹ sir. We can say Hey! Where they play? Easy. Where they play? Easy, easy. Hey, easy, oh. Monica, I don't. Let's go. So, my people, who is really a woman beater? Three barbed wire. Eko Bete was on a live stream with her ex-friend. When Three barbed wire, when he was a man, not now that he's a girl. Come beat her for live video. Not be say they quarrel, they exchange word. Ma mẹ ti wẹ emwi rhọkpa. Uwẹ a do ru imẹ emwi. Wa ye ukhiẹ vbe nogie. Ne ogun gbe vbe agbọn ni vbe abọ la wẹ gbe. Azẹ ne ọ ma rẹn ni gbe. Hello. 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 Oh, yes, mama, wa talk, but live video. Okay. Yeah, okay. All right. Nobody should call, nobody should insult Lolo. Lolo is not my friend. Adulterous woman is Ekobete. I tell say, did you analyze it? No. Obo come out on this social media wey e touch your lap, e touch your leg. Una tie Exodus 14:14. Oga, gbalọ wẹ yan ne do a tie Exodus. Ọ wa rre, shame and disgrace, ọ wa rre, wa i khuiẹ yu, wa i khuiẹ yu owa. Wa i khuiẹ yu owa. Mugu, wa sun wa mo, wa ohu wa, wa worry about ya. Yes, Ivie wa ya, we no be friends, but ọ wa ya. Ivie wa, Ivie ya mẹ, vbene a ya nọ wa. Ivie ya, vbene a ya nọ wa. Ma ladian do we live video. Na wa bira wa bijua. Una we sabi screenshot views. Wa ba screenshot ọnọ na. Wa ya mu nenu, wa singu. No, no, na dey mad. Mugu. Iyeki Omorigi is what I will call you from today. Because of me and my ex-wife problem, you have succeeded in taking her surname. No, wẹ wa gbọn sun wo, no, ya wo wẹ bu. Leader that lead na, no, do ka gbe ne around 4, 5 years ago. Na you dey first beat. Everything for Facebook, where you tell the saga people, dey your doorstep. Because if I hear on why, food no dey wey you wan eat. Then maybe Iyeki Omorigi. So this my uncle, the one that lies around you and Yanu Sungu. Rhunmwuda wẹ te Exodus 14:14, wa gha gualọ Bible, wi miẹn ẹse, wẹ tu ria, wẹ tu gba glass. Exodus 14:14 ya khian in normal words. A ma zia ọmọ ne a re Exodus 14:14 nọ. Do vẹ bọyọ, do ma mu etiri baba ya ria, do vẹ bọyọ. Na so he do. He come tell me, I wan go tell my godfather. You say, "Epa no know wetin dey do." Epa ma like you, eh? Until the truth in my way. Vbe ya ghe ọmọ zuọ ne epa vbe lele settle nọ wa vbe rua. Ọnii wa vbe free mind rẹ, te wẹ epa like you, epa ma like uwa rhọkpa. But ọ wa settle with uwa wẹ normal. No like any of una. Epa like me. Forget say I dey help am dey do Facebook. Epa like me. Ma wa ya so, wa ya, wa sun, wa mu guọ khian gbe uwa. Abọ la wẹ gbe. I who know you. You know say you no dey reply, no give we. A shame and disgrace, you no do a reply ra vbe you. Shame and disgrace dey everybody body. The time I be want to forgive my ex-wife, e don pass. I can't forgive her anymore. Let her live with it. Let me live with mine. If what she did is wrong, no problem. We no continue with the life for her. But not you coming out to talk. Awẹ, wa sun wa mo. Luxury marriage wey I bin wan do. Show me the one wey you do for Nigeria when I plan with marriage your boy. Rice and stew ma si your boy. No zuwa. Egbo ame. Egbo ame. E Kabi biscuit iran viọ rre vbe ẹghẹ ni. E family ọghẹ, e de dukpọlọ ya na ya gbọn vbe lọ e. Ẹgbẹ nọ rre Kabi biscuit. Yawe Saga, kitchen presenter. Ẹgbẹ nọ rre Kabi biscuit. Who are you? Who are you now? No, why, where? A na erhunmwu na rhie talkie talkie. Egbe talkie talkie wa lala mwẹ egbe. That talkie talkie ni ya sobọ mu. You people can't get me. And vbene uwa ye vbe West now, you people can't get me. Mugu, wa sun wa gbọn, wa de yu ọhun. Uwa wa gbọn vbene uwa na. My people, my people, Igbera. They say you sleep with your father. Have you debunked it? Niraga o. Niraga o. Have you debunked it? If you, thank you so much. We are not friends, But you did what a friend would do. Thank you for defending me because emwi ne a wẹ gele sẹ gha nọ. Thank you. Mẹ a wa tie thank you na, Ẹkobẹtẹ keghe ne ọ wa, ẹhun wa fẹ de vbe aga. Because I wan do marriage before, I no wan do saga again. Now, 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 marriage again, saga na continue. Ya wa gbelu wa nian. Ya wa gbelu wa nian. Ma wa on Facebook now. But I want to select them now. This is a new Enogie. Not be everybody worth my time, but that's what Ẹkobẹtẹ. Ya wa viọ nuẹn. Fake lifestyle. Wẹ na gbe live video, u bia ya khian wẹ ọkpa vbe live video rre. U ma do analyze erha vbe iyuẹ, okay, my people, igbo ẹ. A so mi sọgọdọ, a hiọ ye owa, di a hiọ ye owa one of Dutchland. Before you come here, you bring evidence. Emwi na ta unu with evidence of proof. Nonsense. Wa sun uwu wa mo. Wa bọ la erha vbe iyuẹ gbe wa mo. Odigun ne ebe khian gbu wẹ. Back to back. Ladian nian. Na so I come call. Record me, record player come outside. You no do wetin. Wetin my talkie talkie do? We were egbere wa. My talkie talkie don disgrace me. If I get anything wey I tell you, play am. Talkie talkie disgrace him any. Hello. Talkie talkie disgrace. Ẹmwẹ emwi ne uwa i ru mwẹ ne ọ da mwẹ. Imagine, person wey I call my wife, he saga me. You come go play audio. Who wan listen to your audio again? It's not a new thing. Yeah, I hear you were one of Dutchland. My first wife for Gogoro, na him bribe me. My second wife for Kai Kai, na him bribe me. My fourth wife for Gogoro, na him bribe me. My fourth wife for Gogoro, damage him life. Kai Kai. Wait for it. How you dey? My first wife for Gogoro, na him bribe me. My second wife for Kai Kai, na him bribe me. My fourth wife for Gogoro, na him bribe me. My fourth wife for Gogoro, damage him life. Kai Kai. Wait for it. How you dey? My first wife for Gogoro, na him bribe me. My second wife for Kai Kai, na him bribe me. My fourth wife for Gogoro, na him bribe me. My fourth wife for Gogoro, damage him life. Wa sun wa gbọn, wẹ ne ọ yu kọla bed vbe na ghẹ we. Iran na yo ye gbe wa o. Iran na yo. Wẹ ne ọ yu kọla bed vbe na ghẹ we. Wẹ vbe do a gu imẹ nene ogie guan. E Jesus Christ ne wẹ uwẹ ga ni. Ọ ni e Jesus Christ ne ima ni kẹ ga. Ọ ye vbe mini Jesus wẹ ga. Ne ọ ma mẹ te mu ọdafẹn wa gbọn mudia, ne ọ guan zẹ ma vbe uwẹ bun. Nonsense. Wa sun wa. I love you, my people. I want to take my leave now. This is Enogie, one of Dutchland, your number one most controversial investor in Enogie. Special thanks to all the women that stood by me. God bless every other person who not stand by me, but not you, Ekobete. Ajebo mwẹ right. Ifra Komozo mwẹ right. Ima oni guan ni guan. Because ọni agbọn fear. Ọni agbọn fear. Ọmọ ni ma vbe ne ọ ra sẹ egbe ẹre. You can't be my friend. Ọmọ ni ne ọ ra wa vbe tie wẹ vbe ne ọ na wa vbe lele wẹ vbe ọse. Iye tie wẹ ọmọ zuọ. Ena he tọ mwa. Mẹ ti gha si wẹ vbe arria na vbe arria vbe. Know this and know peace. And I can no me 31 view and half. Mẹ wẹn. Ne ogun ne ọ gbe tiri baba ne gbo ẹ. U mẹ wẹn. Ma wa sun wa. I wa wẹ ne u rhie igho mẹ a. I send you Ekobete, make you donate money for me when they arrest my mom. Ne sẹ wẹ gbo ẹ. 375,000 ya khian 3 million. Abi 270. Ma ghi rẹn ne igho nọ khin. Igho nọ ma sẹ 500,000. Na ya khian 3 million, 3 million gbo ẹ. Fake lifestyle. Fake lifestyle, many more. Ide ne owẹn ne ọ rrọọ ne ọ hua. Owẹn ne ọ hua, ne fake Benin actor. I dey come for you, owẹn. I never get your time. Make I carry ass first. I go beat una black and blue. Albert ne ọ hua ne oghian ọba. Ọ ya marry vbe egbe oghian ọba before, before. Albert wa sun uwu. Abọ la egbe PDP errand boy. Mugu. Vbene uwa ta lẹ mwẹ sẹ agbọn mwẹ ma sẹ uwa. Na document dey yab me. Esan oye, God bless all the Esan people in the world. God bless all the Edo people too. But Esan people, oye, una answer. The prayer una dey pray for me, me, I don dey hear Esan now clearly. No be the one I dey speak before. I come dey use Benin dey mix. Iye Esan ni. Iwe ni do kpọnmwẹ uwa rere, wa bu, wa bu. Erhunmwu ne uwa na mẹ sinmwi egbe. Wa ru ẹse, wa ru ẹse. Esan wa ru ẹse. Urhomi wa ru ẹse.